15ª serie, la prossima partenza alla 1 Marta Breda, alla 2 Gaia Bononi, alla 3 Carol Tagliafico, alla 4 Samantha Anna Lowman, alla 5 Giulia Brigato, alla 6 Anna Segoni, alla 7 Rachele Melotti, alla 8 Maddalena Rossi.